Nyob zoo na, kuv cov phooj ywg na, hnub no ces tsheb caij yus. Hnub no ces tsheb caij yus na, lub tsheb no los txog no cia tsis nrov. Cia tsis nrov, seb lawv yuav muab ua cas na. Thib no tsheb caij yus, thib no. Lub tsheb tsis nrov ces seb yuav muab tsheb ua cas thib no. Lawv mus thauj taws los txog no ces lub tsheb cia tsis nrov ces ua cas los ua tsis tau, ces seb cia me yuav muab ua cas thiaj nrov lawm, muab nqa. Txaus luag dhau os. Txaus luag tiag los thib no. Thib no ces tsheb caij yus ces caij no mos. Tsis yog me ntsis. Los ze kawg nkaus. Thib no seb os. Seb puas nrov lawm. Khiav thiab na, kuv ntshai thiab. Los no, xyov yuav cas lub tsheb thiaj nrov, no tsheb caij yus. Muab tsheb thauj taws ntau dhau ces no tsheb yuav kom yus thawb tsheb thib no. Mas yog tiag, cov no plaub leeg xwb, plaub leeg xwb tshawb thawb tau lub tsheb no lawm. Zog heev li lawm. Seb yuav cas lawm. Ua thawb seb puas nrov lawm. Tsheb li thaum tsheb pab yus mas kuj tau ib tsheb tsheb taws tab, li no yog tsheb ua txuj tsis pais no yus laj lawm. Khiav. Cov no mas siv zog thawb tsheb tas tas. Es yuav ua cas no, no thiaj nrov na, yuav ua cas thiaj nrov. Tus ntshai dhau os. No nrov lawm. Yog paj lug nrov. Yog paj tiag tiag li. Khiav lawm, khiav lawm. Tsheb mus tau lawm. Pais thaum tsheb. Tej rov qab thawb. Txav na me yau. Kuv tsis tuaj luag lub tsheb ko. Tsis nrov li. Ne, tuag li. Tsis nrov li ne. Ib ntsis ces neb thawb nrad los thiab no. Thaum tshev zoo no rau yus mas yus kuj laj thiab na. Nej ces koj tsis thawb mob laug no koj los. Thawb mob laug no koj los. Tsis no lub tsheb no tsis nrov tsis kam mus thaub taws lawm, saib yuav cas lawm. Tsis kam mus thaub taws lawm thiab no. Thov qab puag pem no los, thov qab puag pem no los tswm tus ncej no kuj tsis piam thiab. Kuj tsis piam thiab tab sis mas ua ntej tus ncej no mob duav kiag. Tim no seb, tsheb tsis kam pais thaub taws seb yuav cas lawm. Tsheb laj thaub taws heev no. Li no ces tsis mus lawm, tsheb tuag ces nkawd yuav mus hle ib lub mos fais tsheb tshiab tuaj rau seb puas ciaj. Xyov, nkawd tias nkawd coj mus hle ib lub mos fais pem tuaj rau seb puas laib no. Nqa lub mos fais no tuaj sim seb puas laib, seb puas kam mus thaub taws. Ntshe yog nws laj laj thaub taws xyoob tshiab no yog so no tsis so li ntshe. Xyoob tshiab no yog so no tsis pub nws so li, nws dhuav heev nws ua siab los nyob no. Nqa wb lub mos fais no coj tuaj rau seb puas laib xwb. Txawj ua heev cov kwv tshiab no. Yeej tsis tham yuav hle tej mos fais no li lawm, cia ua li no seb puas nrov no. Nqa lub no tuaj nruab rau nrov na, nrov tab sis mas yog tim lub daim xaj no ces ntshe yuav mus thauj tsis tau taws lawm. Ces ntshe nws yuav hau ib nyuag tom yeeb rau nws mam mus na. Nws hau ib nyuag tom yeeb rau nws mam mus thauj taws ho thiab noj mov rau no. Phooj ywg, saib, tsis kam mus thauj taws ces ntshe muab mov thiab muab yeeb hau rau.